Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, zoo siab tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus dua. Kuj yog rov npaj tau nyob li zaj me dab neeg ntawm no, zoo siab yuav muab coj los tham rau peb sawv daws mloog tsim kev lom zem laug caij looj nyoog ua ke thiab. Tau ib lub sij hawm ntev loo los no kuj yog hais tias muaj hauj lwm ntau kawg nkaus li, kuj tsis tau los mus tham dab neeg rau nej sawv daws mloog cuag ncua lawm. Kuj thov txim tsoom es xis sawv daws, cov uas nej tseem tos kuv ua ntu zus thiab. Zoo siab thiab mus lus ua tsaug uas nej pab txhawb nqa los ua ntu zus. Yog li ntawd thov yaum coj caw nej tsoom mloog sawv daws los nrog kuv peb ua ke koom mloog nyob li zaj no, seb ho yuav muab tham tau zoo li cas. Mas nyob rau zaj no kuj yog yuav los mus tham txog plaub tug me kwv tij raws tua tus nyuj qus muaj dab, kuj yog tshwm sim tej yam txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Es txawm yog tham tau zoo li cas no los vam hais tias nej tsoom mloog sawv daws yuav ua siab ntev los nrog kuv peb koom mloog nyob li zaj no, seb ho yuav muab piav tau txaus ntshai coj mus xaus zoo li cas. Nyob rau thaum xyoo 1956 los yog 57, lub tsam thawj ntawd mas yog nyob rau ntawm lub zos Looj Com uas yog nyob rau sab teb chaws Has Mas ntawd no na. Mas nyob rau lub zos Looj Com no kuj yog ib lub zos Hmoob uas kuj tsis loj thiab, kuj muaj Hmoob nyob txog li 28 nyob rau lub zos no. Ces txawm muaj ob tug me kwv tij los yog ob tug txiv tsev, tus tij laug mas hu ua Paj Txhim ho tus kwv mas hu ua Soob Thaiv no. Ces nkawd ob kwv tij no mas kuj yog ob tug uas nyiam nyiam laij yos hav zoov kawg nkaus na. Ces lawv nyob rau lub zos Looj Com no mas lawv sawv daws kuj yog hais tias mus ua liaj ua teb mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau sab roob Has Mas ntawd. Mas mus ntawm uas zos Looj Com rau sab roob Has Mas mas kuj yog mus li ob peb nyuag xuab moos kev ntawd thiab. Lawv sawv daws kuj mus ua teb nyob rau sab roob Has Mas ntawd, mas nyob rau sab teb chaws ntawd mas nws kuj yog ib sab teb chaws uas hav zoov yeej loj thiab. Tiam sis mas ib txwm nyob rau lawv tej teb chaws ntawd, tej tsiaj loj yeej tsis tshua lam muaj na. Nyuj qus los mus rau mos lwj ntxhw tej no yeej yog hais tias muaj tsawg, ntev ntev tsuj tsawg li muaj ib nyuag zaug los yog pom ib tug ob tug nyuaj los mus dhau xwb. Ces nyob los rau xyoo ntawd tab tom yog tawm kiag los rau xyoo 56 57 ntawd ntag. Ces thaum no tab tom yog lub niag caij uas cov nplej teb pib txhawv zom zaws, tej laus hais tias pib paim plab zom zaws ntawd ntag. Thaum no uas ob tug txiv tsev uas yog Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd txawm mus yos nyob rau sab uas roob Has Mas ntawd no na. Mas lawv mus ua teb mas ua rau zaj nyuag taw roob taw tsua uas npuab rov los rau sab tim uas lawv zos Looj Com sab tim no xwb. Ces ob tug mus yos nkawd txawm ntxeev lub nyuag roob Has Mas ntawd rov rau sab nraud. Ces nkawd mus yos cas ub thaum no Paj Txhim mus pom muaj ib tug nyuj qus los mus dhau na. Pom tus hneev tshiab khiv los mus dhau ho noj zaub tej mas tseem ntub qaub ncaug, ua li tej laus hais tso quav ces tseem tsw ho ncho pa lug dhau xwb ntag. Paj Txhim thiaj li hais rau uas Soob Thaiv hais tias, Ub kwv, koj los pem no los saib no seb yog tus tsiaj no zoo nkaus li yog tsiaj loj lawm, rau qhov tias pom tus hneev no thiab tso quav tshiab khiv tseem pom noj zaub noj nroj tshiab tshiab no. Ces Soob Thaiv mas nws mus ib sab nyuag hav sab tid dua nrad, ho Paj Txhim los nws mus sab hav sab tim no, ces nkawd ib leeg mus ib sab nyuag ntav zaj. Ces thaum no Soob Thaiv thiaj li ncaj qha los saib, los saib na ub ua cas noj zaub noj nroj mas tshiab khiv raws zaj nyuag ntug hav ntawd thiab, pom los mus tso quav mas tseem tshiab khiv ncho pa lug li hais ntag. Ces ntxim li tias nyuam qhuav khiav dhau plaws uas thaum hnov nkawd tuaj ntawd xwb no na. Ces Soob Thaiv los saib saib thiab Paj Txhim los saib raws cov hneev thiab nkawd saib raws li uas qhov los mus noj zaub ntawd ces ob tug thiaj li tias, Ub, no mas ntshe tej zaum yuav yog tsiaj loj xws li nyuj qus lawm ntag. Nyob rau peb sab teb chaws uas sab roob Has Mas no ib txwm Peb los nyob tau 28 xyoo no twb tsis muaj tej tsiaj loj no li ua cas xyoo no ho lam muaj tej tug tsiaj loj no los mus dhau. Ces li cas los wb txhob yos lawm tso, wb raws tus tsiaj no seb puas tau tua li cas. Rau qhov tias lawv sab teb chaws ntawd mas yeej tsis keev pom tej tsiaj loj no li. Yog hais tias kauv npua teb los mus rau sai tej no xwb mas yeej muaj, ho yog nyuj qus mos lwj lawm ces yeej yog muaj tsawg na. Mos lwj mas tsuj tsawg li, kuj mus ntsib ib nyuag zaug thiab yog lawv mus deb, ho yog ze xwb ces yeej tsis pom li. Tab sis mas ua cas xyoo ntawd ces tus nyuj qus cia li los mus hla ntawm lawv sab roob Has Mas uas sab teb txiv siav ntawd los mus dhau rau uas sab ntawm uas lawv tias Naj Coos Naj Com ntawd lawm no na. Ces ob tug thiaj li uas tsis yos lawm tso, nkawd raws tus uas nyuj qus ntawd no. Ces ob tug me kwv tij thiaj li raws ces ua cas zoo nkaus li nyuam qhuav los mus dhau tshiab tshiab ntawd xwb tab sis nkawd raws tsis pom raws tsis cuag li no na. Nyob rau hnub ntawd mas nkawd ob tug me kwv tij twb raws los mus ib tav su ntau ntawd ces raws tsis cuag li lauj. Thaum no ces zoo li uas kuj mus hla deb ntxeev ntawd rov rau sab hav loj sab tid, yuav mus rau sab uas Naj Coos ntawd lawm ntag. Paj Txhim thiaj li hais rau Soob Thaiv hais tias, Ob kwv laus, zoo li tuaj mus deb lawm thiab ces ua no, cia uas wb rov qab rau tim uas teb tso, wb mus ev txhuv tej thiab npaj tso wb mam li tuaj raws, rau qhov tias yog wb raws li no ces ntshe tsam ho haj yam mus deb thiab wb yuav raws tsis tau lawm. Npaj txhuv noj kom txaus txaus ces tuaj mus raws kom tau tso mam li rov qab xwb ntag. Ces ob tug me kwv tij thiaj li rov loo los rau tim teb no. Los txog ces npaj tsuag tsuag txhuv thiab npaj nra tib si. Ces nyob rau hnub ntawd ob tug me kwv tij twb yuav rov qab tuaj mus raws no, tab sis mas ho tom thawj hais tias ob tug tab tom yuav sawv kev, ces nkawd txawm muaj ib tug uas dab laug na, tus ntawd mas hu ua Nyiaj Lauj no, kuj yog kiag Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd tus dab laug thiab ntag. Tab sis mas kuj tsis yog nkawd poj niam cov nus uas yog kiag nkawd dab laug os, yog cov dab laug laus uas yog nkawd niam thiab nkawd txiv cov dab laug ntawd tuaj pom Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd ob tug me kwv tij tab tom npaj nra yuav sawv kev tuaj ces txawm hais rau uas Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd tias, Ob tug me nyuam, neb npaj leej lub nra es neb yuav mus yos lawm qhov twg thiab? Ua cas zoo li neb yuav npaj nra ntau ua luaj es tsis yog neb yuav mus deb los ua cas? Ces thaum no Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd thiaj li tias, Ob dab laug, wb xav tias nyob los tsis ua dab tsi lawm thiab lub niag caij no los nplej kuj tab tom uas paim plab zom zaws pib uas txhawv zom zaws li no ces kuj tsis zoo yuav mus kwm nplej lawm thiab, tsis zoo yuav mus lam nplej lawm ces xav tias wb yuav mus yos nyob rau uas sab roob Hav Mam sab nraud no. Nyiaj Lauj thiaj li tias, Ub, yog li ntawd neb kam no kuv kuj nrog neb mus thiab los pob, rau qhov tias nyob los nyob xwb tsis ua dab tsi thiab. Paj Txhim thiab uas Soob Thaiv nkawd thiaj li tias, Mus los tau kawg los mas dab laug, niag yos hav zoov xwb ces sawv daws mus, yog tias nquag mus thiab no ces kav tsij npaj tuaj tso peb mus. Ces thaum no Nyiaj Lauj thiaj li los npaj tsuag tsuag tau ces lawv peb tug me thiaj li tuaj na, rau siab ntso nrawm nroos tuaj ntag. Tuaj txog ntua rau ntawm qhov uas nkawd raws tus nyuj qus mus kawg es nkawd rov qab los ntawd, ces Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd thiaj li hais rau Nyiaj Lauj hais tias, Ub, dab laug na, wb mas wb twb tuaj ib lwm rov qab lawm, wb tuaj pom tus uas nyuj qus no hla los tshiab tshiab ces wb twb raws ib nyuag pwm lawm thiab. Tab sis mas zoo li tuaj deb lawm ces wb mam li ho rov qab los mus npaj tso, rov tuaj mus raws kom seb puas raws cuag li cas no. Ces koj tuaj lawm thiab ces peb sawv daws raws mus. Tiag mas yog lwm leej lwm tus los yog tus qhua ces wb yeej tsis coj, tab sis yog koj lawm ces li cas los peb sawv daws raws seb puas tau. Ces Nyiaj Lauj los kuj tias, Ub, kuv xav tias ntshe neb tuaj mus yos hav zoov, tuaj mus yos tua tej nyuag tsiaj, tua kauv npua teb tej xwb no, zoo kawg uas neb tuaj pom tus tsiaj loj no lawm ces zoo siab ntau na uas neb tseem coj kuv nrog neb raws thiab, ces peb raws seb li cas. Ces lawv peb tug me thiaj li raws ntag os. Rau siab ntso raws nrawm nroos ces ub, hneev yeej yog hais tias tseem tshiab khiv mus lawm xwb thiab no na. Ces lawv raws kiag ib nyuag pliag zoj ntawd uas tsaus ntuj kiag, ces uas zoo li twb raws yuav cuag tab sis mas lawv txog ntawd hnov nrov nrov tom hauv ntej txog tod hnov nrov nrov nrad lawm xwb no na. Ces yeej ua rau lawv muaj siab kawg thiab tab sis mas ub tsaus ntuj lawm ces kav liam, lawv ua chaw pw tso, tag kis mas raws dua no. Ces hmo ntawd lawv ua tsuag tsuag tau lub nyuag tsev pheeb suab noj hmo tag nrho, ces sawv daws pw kiag. Pw hmo ntawd kuj ntsiag to los rau yav uas twb yuav kaj ntug ntawd lawm no no tas zog, Paj Txhim kuj tsis tsaug zog li ces nws thiaj li sawv los mus rauv taws, txhiab tes txhiab taw ntes taws sov ces mam li rov qab pw. Nyuam qhuav qhau cev pw kiag uas tsaug zog looj hlias xwb ces ua cas txawm npau suav hais tias ub muaj ib tug yawg, tus ntawd mas yeej laus zog uas Paj Txhim lawv xwb no kuj tsis tau laus npaum cas thiab. Ces txawm los hais rau Paj Txhim hais tias, Tub, uas nej txhob tuaj raws peb tus tsiaj no lawm na. Txawm tuaj raws los yeej tsis muab rau nej, tsam ib pliag thaum uas peb npau taws tuaj ces peb ho ua plaub ua ntug rau nej thiab ces ho muaj kev tu siab. Txawm hais li no no. Ces Paj Txhim tab tom hais rau tias, Ab, peb twb tsis tau raws nej tus tsiaj, peb tuaj laij yos hav zoov xwb, es nej tus tsiaj yog tus twg tus zoo li cas? Ces txawm hais li no xwb tab sis mas tus nyuag yawg ntawd cia li tig xub ntiag rov qab mus lawm no. Ces Paj Txhim tsim los ub twb pom kev dawb vog lawm. Ces nws kuj sawv los mus rauv taws muab lauj kaub coj los ua mov siav. Ces thaum uas kaj ntug ntawd Soob Thaiv thiab Nyiaj Lauj nkawd sawv los ces lawv thiaj li noj tshais. Noj tshais tag ces Paj Txhim kuj tham uas nws tus npau suav ntawd rau Soob Thaiv thiab tus dab laug Nyiaj Lauj nkawd no. Ces Soob Thaiv mas nws kuj tias, Ub, yog npau suav li ko no puas zoo raws los tsis zoo? Yog hais tias ntxim li tsis zoo raws tsis zoo sij hawm no ces peb rov qab. Tab sis mas Nyiaj Lauj kuj hais tias, Ob tug me nyuam tsis muaj dab tsi, npau suav ces tsuas yog npau suav xwb. Yog hais tias cov tsiaj twg uas yus raws uas tab zoo li muaj neeg los ua npau suav rau yus no mas yog ib co uas zoo tsiaj los yog ib tug zoo tsiaj na. Mas tej laus thaud mas lawv tsuas tias zoo tsiaj no mas tiag tiag lawm, yog ib tug tsiaj uas muaj dab tsiaj muaj tswv na, ces lawv tsuas tias yog ib tug zoo tsiaj no xwb os. Paj Txhim kuj hais rau Nyiaj Lauj hais tias, Ub, yog koj ua dab laug ho hais li ko no los raws los kuj sim raws ib ob hnub seb ho puas raws tau li cas. Tiag tiag lawm mas raws li xav, yog tias npau suav li no no ces tsis tshua zoo raws, rau qhov tias Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd mas yeej yog ob tug uas nyiam nyiam laij yos hav zoov thiab no. Ces hais txog tej nyuag kev npau suav no ces yuav kom ntseeg los kuj ho tsis ntseeg thiab, ho tsis ntseeg kiag no los yuav tau ntseeg me ntsis thiab no na. Ces Nyiaj Lauj mas nws kuj tias kav tsij raws ntag, ho yog nyob li Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd xav xwb mas nkawd tsis raws lawm no yog nkawd xwb na. Tab sis mas Nyiaj Lauj yog tus dab laug ces nws kuj ua tus ntaus thawj hlo hais tias kav tsij raws, rau qhov tias lawv sab teb chaws ntawd mas ib sim neej yeej tsis pom tej tsiaj loj li no. Yog hais tias muaj tej tsiaj loj li no ces kav tsij raws ntag no. Ces noj tshais tag lawv peb tug me thiaj li rov qab tuaj mus raws dua na. Raws kiag los mus ib nyuag pliag zoj uas tav su kiag ntawd xwb ces pom kiag ntag no. Tab sis mas saib raws li uas tus hneev uas lawv raws ntawd no mas nws yog ib tug xwb, tab sis mas thaum uas lawv mus pom kiag ntawd ces ua cas zoo nkaus li ib tug twb nqis hav kiag rau nrad lawm ho ib tug ho tav kiag ntawd txiav kiag lawv hauv ntej dua pem lawm nce toj rau pem no. Ces thaum lawv pom ntawd mas ib nyuag ntsuas muag yeej deb tsawv rau puag tod thiab ces Soob Thaiv thiaj li hais rau uas Paj Txhim hais tias, Ub, ua cas zoo nkaus li peb raws no mas twb yog ib tug hneev xwb, ua cas pom no zoo nkaus yog ob tug, ib tug dua pem ho ib tug mus dua nrad lawm. Ces Paj Txhim thiab uas Nyiaj Lauj nkawd los yeej pom thiab no na. Nkawd thiaj tias, Npab, peb raws no mas zoo nkaus li yog ib tug xwb na, tab sis cas zoo nkaus li pom puag tod zoo li yog ob tug. Tej zaum tus peb raws ntawd mas tsuas yog ib tug xwb tab sis ntshe los txog qhov no ho muaj ib tug thiab. Ces lawv peb tug me ceev nrooj tuaj na. Tuaj txog ces saib kiag mas zoo li tus hneev uas nce toj rau pem no mas pom zoo li yog hneev nyuj qus mus ntsiab ntsos nce toj rau pem lawm ntag. Tab sis mas qhov nyuag uas pom zoo li dub lug uas nqis hav ntawd dua nrad no mas ho tsis pom hneev no na. Ces thaum no Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd thiaj tias zoo li uas twb tsis pom hneev sav. Tus mus rau pem no thiaj pom xwb os, tus peb pom zoo nkaus nqis hav kiag ko nrad zoo li tsis pom hneev. Tab sis mas Nyiaj Lauj hais tias cia neb raws rau pem ko tso kuv mus nram hav zog no seb puas pom. Zoo nkaus li yeej yog ib tug mus rau nram no lawm ntag. Ces Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd twb hais tias raws tus pem no xwb, nram ko twb tsis muaj hneev ne. Yog tias muaj ib tug nqis hav nram ko mas yuav tsum pom hneev. Tab sis mas Nyiaj Lauj kuj tias twb pom zoo nkaus mus nram no lawm ces cia kuv raws kiag rau nram hav seb puas pom hneev li cas tso. Ces ob tug raws uas nce toj ntawd rau pem lawm. Tus pem mas ntshe yog tus tseem ho tus nrad mas ntshe yog tus dab los tus tswv uas kav tus tsiaj ntawd xwb no. Ces Nyiaj Lauj ncaj qha ntawd rau nram hav ho Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd ob tug raws nrawm nroos nce toj tuaj rau pem lawm. Ces ua cas tuaj txog ntua rau pem toj zog pem xwb ces twb hnov uas Nyiaj Lauj tua ib phom nrov nkig nkuav nram no lawm no na. Tab sis mas Nyiaj Lauj raws tuaj mus ces yeej yog ib nyuag qho tsis deb thiab no, muab hais li ntawd ces nyuam qhuav mus li uas deb kawg los li 50 rau 60 daj rau nrad xwb no na. Ces saib zoj ua yog tib tug nyuj qus uas yeej loj kawg txho paug xwb ntag, tseem tab tom noj zaub nyuj nyoos ho nplawm tw suj si xwb no. Ces Nyiaj Lauj tib phom rau ces ua cas tsis hnov khiav tsis hnov ua suab sab, tib phom rau ces ntsiag to ho zoo nkaus li cia li quaj qw quaj luag lawm nrad tuaj no na, quaj ob peb suab nrad tuaj ntag. Ces thaum uas hnov lub suab quaj ntawd mas Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd nyob rau pem toj zog pem, nkawd nyob qhov siab nkawd yeej hnov thiab. Ho Nyiaj Lauj los nws tua phom ntawd ces cov nyuag phom Hmoob ntawd mas nrov loj loj thiab ne. Tib phom rau ces yeej ua nws pob ntseg txhawm nkaus pob ntseg quaj nrov zib thiab. Ces nws yeej hnov thiab tab sis mas hnov zoo li uas tsis meej hnov tsis tseeb heev no. Thooj txhij thaum lub suab phom ntawd nrov thiab ces pob ntseg los kab pob ntseg quaj nrov meeb lawm thiab ces hnov tsis zoo. Tab sis mas nws yeej hnov tau hais tias ua cas tsis yog zoo li uas tsiaj quaj ho zoo li neeg quaj no. Ces nws saib zoj nrad thaum uas cov pa tshuaj phom ntawd ka vog saib ces ub du lug xwb. Ncaj qha mus saib rau nrad ua cas tsis pom ntshav tsis pom lw tsis pom noj nroj noj zaub qhov twg. Nws nyob rau pem ntsia los rau nram no mas tab tom pom hais tias tus nyuj qus ntawd mas fiav tw suj si ho noj cov nyuag nroj mos ntawd mas tseem zom nyuj nyoom nyuj nyoom ntawd no. Thaum nws saib kiag li no twb pom hais tias txawv tsis pom muaj lw tsis pom yuav noj zaub tej ntawd, tab sis mas ho tsis xav dab tsi ces nws yeej yos lij pes tsia pem toj nram hav, nrhiav ib thaj tsam ntawd ub tsis pom kab tsis pom lw tsis pom hneev khiav li thiab. Ces thaum no uas Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd mas nyob rau pem toj zog pem ces nkawd twb hnov nrov nphooj suab phom nrov nkig nkuav suab quaj luag lawm nrad ces ob tug twb tias npab, dab laug tua dab tsi ne? Tsis yog tias nws tua tsiaj ho ntshe nws tua yuam kev neeg pob, ua cas quaj luag lawm li ntawd no ces ob tug khiav vij voog pem los thiab no. Xav tias tsam yog lawv tua tus dab laug pob los yog tias tus dab laug mus tua lawv li, rau qhov tias thaj tsam ntawd mas yeej muaj neeg tuaj mus yos nrhiav noj nrhiav haus thiab. Ces tsam yog hais tias tus dab laug tua yuam kev lawv los tsis yog tias lawv ho tua yuam kev tus dab laug na. Ces ob niag khiav vij voog pem los txog rau nram no ces hu ob nyuag suab tias dab laug, dab laug Nyiaj Lauj. Ces Nyiaj Lauj teb nram hav zog nrad tuaj tias dab tsi na? Ces nkawd tias koj tua phom los yog leej twg tua? Nyiaj Lauj thiaj tias kuv tua los mas. Nkawd thiaj tias koj tua dab tsi ua cas tib phom tag ho hnov quaj qw li ntawd? Ces Nyiaj Lauj hais tias kuv tua tus nyuj qus uas peb raws no tiag. Neb raws mus pem neb puas pom, kuv raws los nram no kuv pom tab tom noj noj zaub ntawd ces kuv tua. Tab sis mas ua cas tsis pom lw tsis pom khiav li. Ces nkawd thiaj tias puas yog mas. Nkawd ncaj qha los saib ces Nyiaj Lauj piav rau nkawd tias Nyiaj Lauj nyob rau pem toj zog pem ntsia mas tab tom noj noj zaub ho nplawm tw suj sim ntawd, yeej lov tej nyuag nroj mos ntawd noj rub zig zig zuag zuag li no. Tab sis nkawd los saib tej ntawd ces ub tsis pom noj ib lub ntsis nroj qhov twg, ho tsis pom hais tias yuav muaj hneev taw, tsis paub hais tias xyov yog tus tsiaj ntawd nws txuj kum khiav li cas ho tsis pom hneev li no. Paj Txhim nkawd thiaj li tias, Yog li ntawd koj tua deb lom zem, ua cas ho tsis pom lw tsis pom hneev taw khiav li thiab? Nyiaj Lauj thiaj li hais rau nkawd tias, Ub, yeej tsis deb thiab na, pem toj zog ob tsob nyuag ntoo loj pem los rau qhov no xwb. Ces Paj Txhim nkawd saib qhov uas Nyiaj Lauj tias nws sawv pem tua los rau ntawd mas muab hais tiag, ces yeej tsis deb thiab na, yam tias deb kawg los li rau xya daj ntawd xwb thiab no. Ces saib mas yeej pom cov nyuag txhais yias, cov nyuag mos txwv ntawd tuaj mus txiav raug tej ntoo ntawd mas nti tawv dawb vog, ho tsis pom hais tias tus tsiaj sawv rau ntawd txawm tsis raug tus tsiaj los yuav tsum pom hneev sawv rau ntawd thiab yuav tsum pom los mus noj tej ntsim nroj ntawd tu zom zaws, tab sis tsis pom li no. Ces ob niag ntsia ntsia tag ob niag thiaj tias, Ub, puas yog los tsis yog mas, koj twb saib zoo lawm los? Nyiaj Lauj tias, Saib zoo zoo lawm ntag, neb nce dhau plaws pem ces kuv nqis kiag tuaj txog pem toj zog pem xwb ces twb hnov ua rhuj rhuaj rhuj rhuaj nram no ces kuv nyas ceev nrooj los saib ces yeej pom yog nyuj qus ntag, tib tug mas loj kawg kiag, tab sis mas ua cas tua tag nrho es cuag yaj xwb. Lawv kuj yos ib nyuag thaj tsam ntawd tsis pom lw tsis pom hneev, tsis pom hais tias yuav muaj ib qho ntxim li tus tsiaj yuav khiav li no. Ces Paj Txhim nkawd thiaj tias, Kav liam, tej zaum ntshe koj tua tsis raug. Nkawd mas yeej xav txawv lawm rau qhov tias yeej tsis pom tus hneev tsiaj uas yuav zoo li uas tsiaj nqis los ntawd li. Lub niag caij ntawd mas yeej yog lub niag uas caij ntuj yeej pib tu nag lawm thiab, tab sis mas hauv tej xub zoo hauv mas hav zoov tej yeej tseem uas noo rau ub rau no. Yog tej thaj tsam twg uas npo npo ces yeej yog tseem uas muaj ntsis nkom av yeej noo, yog tus tsiaj ntawd mus ces yeej pom li no na. Tab sis mas tsis pom hneev tsis pom tus rau uas yuav tsuj ntawd li ces ob niag thiaj tias, Xij peem, tej zaum koj tua deb zog tsis raug lawm xwb ces cia peb uas mus taug tus pem tso, tus nce toj pem mas hneev yeej ntsiab ntsos lawm. Ces Paj Txhim nkawd ob tug thiaj li los rau pem no, ho Nyiaj Lauj ces lub siab tsis hwm li no, tab tias yuav mus yos yuav mus nrhiav xwb tab sis nkawd tias, Kav liam, twb tsis pom hneev li yuav cas paub taug, yeej tsis paub nrhiav. Yws yws li no ces Nyiaj Lauj thiaj li lawv nkawd qab los. Ces lawv thiaj li taug tus hneev uas nce toj ntawd dua pem mas tus pem ces yog tus tseem ntag no na. Rau qhov tias thaum lawv pom ntawd mas ib tug dub lus dua nrad ho ib tug dub lus dua pem ces yeej pom yim pliag rau pem yim pliag rau nrad, zoo li uas ob tug tsiaj ntawd khiav los mus sib tshuam rau ntawd ntag no. Tab sis mas tus nrad ces ho tsis pom hneev li, ho tus pem ces pom hneev tshiab khiv lawm. Ces lawv thiaj li raws ceev nrooj mus ces nce nto plaws lub nyuag laj roob ntawd li lub nyuag qaum tes ces ntxeev hlo ntawd rau sab nraud ces ntsia ntsoov rau pem sab tim uas Naj Coos na. Ntsia mus rau sab Naj Coos ntawd ces yeej yog hav zoov loj lawm thiab. Tab sis sab uas Naj Coos ntawd no mas nyob rau puag pem hauv dej mas muaj ib lub zos, lawv hu ua zos Naj Coos los yog lawv tias Naj Cab no. Ces yeej pom hais tias lub zos ntawd mas nyob rau puag pem hauv dej kawg nkaus puag pem. Ces tus dej Naj Coos ntawd mas ntws pem los ces los tshuam rau tus dej Naj Cab ntawd ces los rau ntawm lub zeeg tiaj ntawd ces khaub zig los mus rau sab roob Ham Mam puag sab nraud lawm no na. Ces thaum no peb tug thiaj li tuaj nug Nuam Yaj ntawd tias, Ub, ntshe tus tsiaj no nqis rau puag nram dej Naj Coos mus rau lub zeeg tiaj loj nrad lauj. Ces peb mus lawm sab nrad seb puas pom puas nyob nrad xwb lauj. Ces peb tug thiaj li nqis los txog rau nram tiaj ces tsaus ntuj lawm no. Tsaus ntuj lawm ces lawv thiaj li muab chaw pw. Mas tus tsiaj ntawd mas lawv yeej pom hais tias loj kawg nkaus, tsuas yog pom yim pliag yim pliag ua ntej tod xwb, mus raws los raws tsis cuag. Yog tias koj twb nkees raws uas koj twb tsis xav raws lawm no ces koj ho pom dub lug dub lug tom hauv ntej, ho thaum koj muaj muaj siab uas ceev nrooj no ces tsis pom no. Ces lawv yeej pom ua ntu zus li ntawd thiab. Los rau hmo ntawd tsaus ntuj ces lawv ua chaw pw noj hmo tag, ces ub, sawv daws kuj pw thiab. Nyob li uas Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd mas nkawd tsis pom tus uas Nyiaj Lauj tua ntawd ces nkawd kuj tsis paub hais tias yog dab tsi tiag thiab no. Qhov uas nkawd ib nyuag xoom xaim los yog ib nyuag me siab mas yog thaum uas Nyiaj Lauj tua es nkawd hnov lub suab zoo li quaj luag lawm ntawd xwb no. Ho Nyiaj Lauj ces nws yog tus pom kiag tus nyuj qus ntawd ces nws yeej kub siab thiab nws yeej ib sij nroog ib lwm rau Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd tias, Ub, ob tug me nyuam lauj, Tus nyuj qus kuv tua ntawd mas yeej yog nyuj qus lawm tiag na, yeej loj kawg, ua cas khuv xim luaj ntshe tsis raug los cas lauj, ntshe yuav ua tau ua siab rov qab mus yos mus nrhiav seb. Tab sis mas nkawd kuj tias yog raug ces yeej pom ntshav, yeej pom plaub tu poob daj vog tej ntawd lawm twb tsis pom li. Xyov yog los tsis yog, ntshe yog koj qhov muag txaij xwb thiab. Tab sis mas Nyiaj Lauj kuj tias saib zoo zoo lawm yeej yog tib tug nyuj qus ntag, tib phom rau ces yeej pom zoo nkaus li tib sas khiav, tab sis ho tsis pom khiav li thiab yog ua cas lawm. Ces pab me sib sib tham li ntawd noj hmo tag ces lawv pw nyob rau hmo ntawd ces los kiag rau yav uas yuav kaj ntug ntawd, tav tib lub caij thaum uas Paj Txhim npau suav thawj hmo ntawd ntag no, los ua npau suav kiag rau Soob Thaiv hais tias, Ub, tus kwv los yog tus tub uas twb los hais rau nej lawm, ua cas nej tsis tsum, nej tseem tuaj raws tas zaj tas zog thiab? Zoo li no mas nej tua raug peb ib tug neeg lawm mas peb tsis zoo siab li na. Yog nej tsum ces tsum, tsis tsum ces peb yuav neeg pauv neeg xwb ntag. Ces Soob Thaiv thiaj tias, Ab, ua cas hais li ko na? Es peb tuaj laij yos hav zoov no xwb, twb tsis muaj neeg tuaj thiab peb twb tsis tau tua leej twg li. Ces tus nyuag ntawd hais dub muag txig rau Soob Thaiv tias, Tua lawm ho tseem tsis tua li cas? Nej yeej tau tua thiab nej yeej hnov, tej zaum nej yeej paub lawm na. Ua rau peb tus neeg ntawd ces yeej ntsaj quaj luag lawm, khiav ua nws ntshav liab vog los txog peb. Zoo qhov tias peb kho peb nrhiav tshuaj rau ib nyuag zoo lawm, yog tsis li ntawd mas tsis tso nej tseg li ntawd na. Es nej kav tsij tsum mus tsev. Txawm hais li no ces Soob Thaiv tsim dheev los ub twb kaj ntug lawm thiab. Ces ua tshais noj mam li los piav tus npau suav no rau uas Paj Txhim thiab uas tus dab laug Nyiaj Lauj nkawd no. Ces tus uas los npau suav rau uas Soob Thaiv ntawd mas nws ho tsis yog tus uas zoo li los mus npau suav rau uas Paj Txhim ntawd lawm. Nws ho yog tus nyuag uas zoo nkaus li hluas tsawv tab tom yog nrog lawv ib pha neeg ntag, tab sis mas niag dub tawv tsawv uas zoo li niag pob thawj no, hais npau taws vog ho zim hniav zaig xwb no na. Piav nws tus npau suav li ntawd rau Paj Txhim thiab Nyiaj Lauj nkawd tag, Paj Txhim ces yeej tias, Ub, yog zoo li no lawm, noj tshais tag ces peb rov qab mus tsev xwb tso, txhob raws lawm. Tab sis mas Nyiaj Lauj ces siab tsis kheev li, cuaj kaum los yuav raws xwb ces nyob rau tag kis ntawd mas lawv twb sib cav ib nyuag ntev loo lawm ntag no. Koj hais tias kom mus, kuv tias kom rov qab, koj tias kom mus raws, kuv tias rov qab. Ces Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd hais tias kom tsis raws lawm, ho Nyiaj Lauj ces tab tias raws xwb no na. Nyiaj Lauj thiaj tias, Yog neb tsis raws ces kuv raws kuv, yog kuv raws tau ces kuv tsis faib rau neb lawm ntag lauj, rau qhov tias neb twb rov qab lawm ne. Yog hais tias peb sawv daws raws no ces txawm leej twg tua tau los sib faib, ho yog hais tias neb tsis raws lawm ces kuv raws tau ces kuv noj kheej xwb, ho kuv raws tsis tau los kav liam kuv, rau qhov tias peb yeej ntim txhuv ntau thiab ces li cas los twb raws pom li no ces kav tsij raws. Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd thiaj tias, Ub, yog koj ua dab laug koj ho hais li ko no los raws kuj raws, tab sis mas nyob ntawm wb ob tug me nyuam wb xav mas tias tsis raws lawm no. Tab sis koj ho hais tias raws no los cia peb raws hnub no saib zoo li cas tso. Ces lawv yeej sib cav ntev loo ntshe twb lig kiag li 10 moo nyov ntawd lawm no ces lawv mam li tuaj raws. Raws kiag mus ib nyuag pliag zoj xwb ces pom kiag ntag. Tab sis thaum no mas zoo li txawv kawg no na. Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd saib ua cas zoo li yog ib tug neeg, ho Nyiaj Lauj saib ces zoo li yog tus nyuj qus ntag no. Nkawd ntsia ces yeej pom zoo li tus neeg kwv rawv rab phom ho zoo nkaus li ua lawv ntej tsis deb tsis ze ntawd, pom dub luj lug ho pom ploj yim pliag yim pliag tom lawv hauv ntej. Ho Nyiaj Lauj pom no mas pom zoo li yog tus nyuj qus fiav tw suj si ua lawv ntej ntag no. Ces thaum no mas Paj Txhim thiab ua Soob Thaiv nkawd twb hais rau Nyiaj Lauj tias, Dab laug, ua cas tus nyuj qus no twb yog peb raws puag sab tim uas roob Hav Mam los xwb, ua cas ho zoo li muaj neeg raws thiab ne? Tsis yog muaj neeg tuaj mus yos lawv pom hneev lawv raws ua peb ntej thiab los cas tus tod zoo li yog neeg? Ces Nyiaj Lauj hais tias, Ub, tsis muaj neeg raws lauj, peb raws xwb, tsis muaj neeg qhov twg, tus tod yog nyuj qus ntag hos. Ces nkawd tias yog neeg, ho Nyiaj Lauj tias yog nyuj qus no na. Nkawd pom mas zoo nkaus li yog neeg, ho Nyiaj Lauj pom ces yog tus nyuj qus ntag. Ces sib cav thiab ntag no. Ces Ces raws mus txog kiag lub zeeg tiaj ntawd ces hav tsawb npob luas, ho ntoo sib nrhav ces thaum no Paj Txhim thiaj li hais rau Soob Thaiv thiab Nyiaj Looj nkawd tias, Ua no na, yog zoo li no lawm no ces cia uas peb mus vij seb tau li cas. Yog tias peb mus vij es puav tau no ces peb mam li puav rau ntawm lub hav tsawb no xwb, ho yog tsis tau, tawm dhau lawm no ces peb ncaj qha mus nrhiav cov dawm tom, tsam ib pliag ho mus hla dej rau sab tid lawm no na. Ces thaum no mas lawv peb tug tab tom yuav luag sib faib xwb ces ua cas zoo nkaus li tus nyuj qus cia li rov qab los thawj lawv ntag. Ces thaum los ntawd mas tig taub hau los ntsiab ntsoov lawv. Paj Txhim nkawd saib ces ua cas zoo li yog neeg, ho Nyiaj Lauj saib ces yog nyuj qus ntag. Ces nkawd tias neeg xwb, Nyiaj Lauj tias nyuj qus. Sib cav ntawd ces ob tug twb hais rau Nyiaj Lauj tias ua zoo saib na, tsam yog neeg, zoo nkaus li yog neeg, tab sis Nyiaj Lauj tias nyuj qus ntag. Nyiaj Lauj nqa loo phom tib phom rau ces khiav vij voog ho ua nws tsawb ces co qis txoog lawm ntag no. Thaum uas Nyiaj Lauj tua ntawd mas Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd nyob rau nram hav zog, ces nkawd tseem hais rau Nyiaj Lauj tias ua zoo saib, ua zoo saib, zoo nkaus yog neeg no. Tab sis Nyiaj Lauj pom zoo nkaus li yog nyuj qus lawm tiag, ces Nyiaj Lauj tib phom rau ces tshuab plig plej ho khiav vij voog ua nws tsawb mas dam nkij nkuaj. Nyiaj Lauj thiaj li hais rau Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd tias, Ne ob tug me nyuam, neb tias yog neeg, kuv yeej tias nyuj qus, khiav vij voog ho ua nws tsawb mas dam tsij qees lawm, tej zaum khwm lawm ntag, kav tsij mus taug. Paj Txhim thiab Soob Thaiv lawv peb tug me thiaj li ceev nrooj tuaj taug ces ub pom ntshav nrog sib nrhav ho lo lo so so saum tej nyuag qab nplooj, tej nyuag nplooj ntse nplooj qhaus lawm ntag. Ces ua rau lawv yeej zoo siab tias tej zaum yeej raug lawm tiag thiab no. Tab sis raws rawm mus ces ua cas ib pliag pom zoo li uas ntshav nws ho nrog nws mus ib qho lawm, ho tus hneev nyuj qus ntawd nws ho mus nws ib qho lawm no. Ces lawv taug tus hneev ua cas tsis pom ntshav, lawv los taug cov ntshav ua cas nws ho ncaim nws mus ib qho lawm thiab no na. Ub, thaum no pom txawv li no ces lawv sawv daws mam li poob siab lauj. Paj Txhim thiab uas Soob Thaiv nkawd mas yeej yog hais tias yeej ntshai lawm, ho nyob li Nyiaj Lauj thaum pom li no ces nws mam li ib nyuag poob siab me ntsis xwb. Ces Paj Txhim thiab uas Soob Thaiv nkawd tias yog li no lawm ces peb txhob raws lawm tso rov qab. Tus tsiaj no ntshe yog ib tug zoo tsiaj, tsiaj muaj tswv lawm ces txhob raws. Nyiaj Lauj mam li hais ob peb nyuag suab tias nyaj tsis muaj dab tsi thiab, kuv xav tias yog raws los raws yeej tau tab sis mas neb ob tug me nyuam ho tias tsis raws no los kav liam. Thaum hais li no ces twb yog ntshai lawm thiab ntag no. Ces lawv mam li tig rov qab los, los kiag nyuag pliag zoj xwb ces ub twb tsaus ntuj lawm. Lawv thiaj li ua tiag maub los txog rau tim lawv lub qub chaw uas lawv pw uas Soob Thaiv npau suav ntawd no. Los txog ntawd ces yeej yog lig lawm thiab lawv thiaj li pw rau ntawd. Ho Paj Txhim mas nws tias li cas los kom uas lawv maub los kom txog rau puag sab tim uas sab roob Hav Mam sab tim no uas thawj thawj lub chaw thaum uas lawv tuaj pw ua ntej ntawd tso no. Tab sis mas nkawd tias ub deb thiab tsaus ntuj lawm yuav tawm tsau ces kav liam tsis xav maub thiab ces pw ntawd. Lawv thiaj li pw rau ntawd ces yeej yog ntsiag to tsis muaj dab tsi thiab. Noj hmo tag ces lawv peb tug kuj pw. Tab sis mas ua cas pw tsim los ces Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd twb sawv los mus rauv taws ua tau mov siav, twb yuav noj tshais es yuav sawv kev los tsev lawm xwb no ces cas Nyiaj Lauj tsis sawv li no. Lawv yeej pw ua ke kiag rau ntawd ntag, tab sis mas Nyiaj Lauj ces nws ho pw puab rov rau sab tom ntug, ho Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd ces pw sib puab. Soob Thaiv tuaj rau nruab nrab ho Paj Txhim tuaj sab tom no. Nyiaj Lauj ces pw puab Soob Thaiv rau sab tod, tab sis mas nyias ho pw nyias kuj tsis sib ti heev heev thiab. Ib leeg vov ib daim nyuag pam tab cov nyuag pam uas nyias nyias ntawd ces nyias pw nyias lawm no. Ces ub sawv los noj tshais, mam li diaj diaj Nyiaj Lauj tsis sawv. Ces Soob Thaiv thiaj li ib nyuag yawm daim nyuag pam ntawd na ua cas Nyiaj Lauj ces di ncauj twb xiav tag ho twb txhav tag lawm no na. Mam saib zoo zoo ces ub ua cas tus dab laug Nyiaj Lauj xyov nws twb tuag nws thaum twg lauj. Tib tug twb txhav tag ho di ncauj twb xiav tag ntshe lawv noj hmo tag nrho pw uas lawv sawv daws tsaug zog ntawd xwb ces xyov nws ua nws li cas Nyiaj Lauj seem twb tu thaum twg los lawm no na. saib ces hauv siab twb txias tag txhav tag lawm ces ub tsis khwm lauj. Thaum no ces ntshai los ntshai ho nyuaj siab los nyuaj siab thiab lauj. Deb los deb ua luaj tsis pom qab ua li cas, yuav muab faus los tsam ib pliag tus dab laug Nyiaj Lauj tej kwv tij tsis zoo siab thiab. Tsis muab faus ob leeg xwb yuav muab kwv los, hav zoov loj li loj deb li deb kev nce toj nqis hav, ob leeg xwb ntshe yuav kwv los tsis taus thiab. Tseg ib tug nyob ho ib tug los hu neeg lawm tus nyob kuj tsis tau luag, ho tus los lawm los kuj ib leeg los xwb thiab. Ces ub sab laj nyuaj lauj. Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd thiaj tias zoo li no lawm ces tuag tsis tuag los dab laug twb tuag lawm ces cia nws nyob nws no npog zoo zoo cia tso. Tus nyob los ntshe nyob ib leeg xwb tsis tau luag ces cia ob leeg mus. Ces ob tug me kwv tij thiaj muab kiag tus dab laug Nyiaj Lauj npog tsuag tsuag zoo zoo rau ntawm lub nyuag tsev pheeb suab ntawd ces ob tug cia li khiav ceev nrooj los na. Rau siab ntso los kiag yuav luag ib nyuag tav su xwb ces txog ntua rau puag tim lawv cov teb tim no. Thaum no ces cov nyob los kuj nyob ho cov tsis nyob los yeej los vaj los tsev tag lawm, rau qhov tias lub niag caij ntawd los cov nplej tab tom txhawv zom zaws xwb, nyob rau pem liaj pem teb los yeej tsis zoo ua dab tsi. Ces cov nyob tu qab teb luag teb los kuj nyob ho cov los los yeej los tag cov coob lawm thiab. Ces thaum los txog rau ntawm teb ces Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd ob tug thiaj los hais tau cov kwv tij uas ob peb leeg nyob ze ntawd thiab, kom lawv npaj tso nrog nkawd rov qab tuaj mus saib tus dab laug seb yuav kwv los los tsis kwv no. Ces ub lawv tsawg xwb thiab, thiaj li kom ob tug nyuag hluas ncaj qha los rau puag nram zos, los hais tau muaj li tsib rau leej txiv neej yawg khov khwb kho tuaj txog. Ces ub thaum no twb lig lawm, lawv sawv daws thiaj li tuaj nyob rau pem teb. Tuaj nyob ib hmos ntawd kaj ntug ces sawv daws npaj tau txhij ces lawv mam tuaj na. Rau siab ntso tuaj, rau siab ho ceev ceev ces yuav luag tav su ces lawv tuaj txog kiag thiab ntag. Tab sis mas ub deb heev thiab lauj, tus dab laug ces yeej tuag lawm tiag. Tuaj saib ces yeej tsis pom yuav txawv tsis pom qhov phom qhov riam qhov twg li ntag. Cia li tuag txias to li ntawd xwb ces Nyiaj Lauj cov kwv tij mas yeej tsis zoo siab, xav tias ntshe yog nkawd ob tug me kwv tij koom siab muab nws tua, muab nws pos qhov ncauj xwb los yog ua cas no. Cov kwv tij yeej tsis zoo siab li ntag, lawv sib hais sib cav tsis haum li. Cov kwv tij tias kwv los tab sis deb li deb thiab, niag neeg los twb tsis tshua zoo nkauj lawm thiab no na. Ces thiaj li sib tham hais tias ua no deb deb thiab ces cia peb muab faus rau no tso peb mam mus ua txoj caw, mam li mus sib tham puag tim zej tim zos seb thaum ua lub kauj plig yuav ua li cas los mam li ua no na. Ces Nyiaj Lauj cov kwv tij mas yeej hais tias yuav kom tau uas Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd kwv los mus tha puag tim zos xwb ntag, yeej yog nkawd muab tua xwb no na. Tsis yog muab tua los yeej yog nkawd muab lom xwb ntag no ces nkawd los yeej tsis paub yuav ua cas thiab. Sib hais sib hais ces cov kwv tij cov coob thiaj tias li no ces kav liam, muab faus rau no tso, peb yuav rov qab tsam lig lawm mam li mus sib tham. Ces lawv cia li muab Nyiaj Lauj faus rau ntawm lub nyuag hav zoov ntawd li lawm. Ces lawv rov qab los txog rau puag tim zej tim zos no ces los mus sib tham sib ua plaub ces ub, muab Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd ob tug ntawd nplua coj los mus tua ob tug nyuj rau Nyiaj Lauj lub kauj plig thiab, nplua tau zoo nkaus yog tsib choj los rau choj thiab no na. Rau qhov tias nkawd ob kwv tij ho Nyiaj Lauj yog tus dab laug tab sis mas ho yog cov dab laug laus uas yog nkawd niam tus dab laug xwb. Tab sis mas nkawd niam ces ho tuag lawm, ces nkawd txiv ho mus yuav tau ib tug niam yau los, ces tus dab laug ntawd mas yog tus niam loj tus dab laug. Ces ub, lawv tsis zoo siab thiab lauj, sib ua plaub ces yeej yog sib foob sib hais loj kawg nkaus thiab no na. Muab Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd nplua, nkawd mas chim tas zog. Thaum uas yuav tuaj ntawd mas nyias txaus nyias siab tuaj, tsis yog nkawd mus yaum, ho yog Nyiaj Lauj tuaj yaum thov nrog nkawd tuaj, ces kuj xav tias yog dab laug thiab ces tsis pom qab cas thiaj li kam tuaj thiab. Tab sis mas thaum muaj teeb meem li ntawd lawm ces lawv tsis hais li na. Tus tuag nws tuag, nws hais lus tsis tau hais tsis paub lawm ces cov nyob ua nkhaus ceem xwb ces ua rau Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd poob nyiaj ntau kawg nkaus thiab, poob ob tug tsiaj coj los mus tua rau uas Nyiaj Lauj lub kauj plig tag. Ces nyob los tau ib lub nyuag sij hawm ntev loo rau tom qab no thaj tsam li peb plaub hlis ntawd ntag. Ces thaum no kuj qhov teeb meem no nrov txog rau puag nraum lawv zos Naj Coos na. Ces muaj ob tug kwv tij, tus tij laug mas hu ua Tswv Kim, ho tus kwv mas hu ua Vam Muas no, nkawd ob tug no mas yog ob tug kwv tij Mus Pha uas ib txwm nyiam nyiam laij hav zoov nyob rau sab teb chaws ntawd thiab no. Ces nkawd hnov txog hais tias nyob rau thaj tsam ntawm uas dej Naj Coos ntawd muaj ib tug nyuj qus khiav los mus ploj rau thaj tsam ntawd lawm, uas yog Paj Txhim lawv tuaj mus raws ua rau tus dab laug Nyiaj Lauj tuag li ntawd. Lawv ua rooj plaub ntawd loj kawg nkaus vim yog nyob rau thaj tsam ntawd muaj ib tug nyuj qus los mus ces lawv raws tua tus nyuj qus ntawd no. Thaum hnov li no, yawg Tswv Kim thiab Vam Muas nkawd ob tug me kwv tij thiaj li tuaj mus raws ntag. Yawg Tswv Kim hais rau Vam Muas uas yog nws tus kwv hais tias, Ub kwv lauj, hnov cov neeg tham hais txog Paj Txhim thiab Soob Thaiv thiab uas Nyiaj Lauj lawv peb tug tuaj mus raws tus nyuj qus uas hla los mus rau peb sab dej Naj Coos no. Yog hais tias koj tsis xav li cas thiab koj nquag no ces wb sib ua luag mus yos mus nrhiav seb puas pom. Yog hais tias mus pom no cia wb sim raws seb zoo li cas. Ces Vam Muas thiaj tias, Nyob ntawm koj ua tij xwb, yog koj hais tias mus no ces mus los mus thiab. Tab sis mas lawv peb tug ntawd twb tuaj mus muaj teeb meem li ntawd, es puas tsim nyog mus los tsis tsim nyog mas. Yawg Tswv Kim thiaj hais rau Vam Muas hais tias, Nyaj tsis muaj dab tsi thiab ces wb mus saib mus nrhiav saib puas pom. Ces ob tug thiaj li tuaj na. Mas yawg Tswv Kim no mas nws yog ib tug yeej laus tawm, yeej yog ib tug mus pha uas nyiam nyiam laij yos hav zoov. Hais txog tej tsiaj muaj dab tsiaj khoom xwb ces nws yeej keev tua ntau tus los lawm no. Ces ob tug thiaj li tuaj ntawm uas zos Naj Coos ntawd tuaj mus rau puag nram uas lawv qab zog uas tus dej Naj Cab thiab dej Naj Coos los sib tshuam ntawd na. Ces ob tug ceev nrooj tuaj mas yeej yog tuaj ib nyuag ncua kev uas yeej deb thiab no, ib tav su thiab no na. Ces ob tug rau siab ntso tuaj ntag. Nkawd tuaj mus txog ces ua tau chaw pw tab tom tav su dua me ntsis ntawd xwb. Ces nkawd noj su tsuag tsuag tag nrho ces ob tug kwv tij tuaj mus yos. Ces nkawd tuaj mus yos thawj hnub ntawd ces yos thoob plaws lub hav ntawd los tsis pom thiab no. Ces yawg Tswv Kim thiaj hais rau Vam Muas hais tias, Npab, twb tham li ntawd ntxim li uas hla los rau sab uas dej Naj Coos Naj Cab sib tshuam no lawm, ua cas wb twb yos ib hnub no tsis pom thiab ces tsaus ntuj lawm li cas los tag kis wb mam rov yos dua. Ces ob tug kuj los pw noj hmo tag nyob rau hmo ntawd. Nkawd kuj pw ib hmos ntsiag to los rau yav uas ntuj kaj ntawd, ua tsuag tsuag tshais noj tag nrho ces ob tug rov qab los mus nrhiav dua thiab ntag. Ces hnub ntawd nkawd yos nrhiav ib hnub ntawd los rau yav uas tsaus ntuj kiag ntawd, ces nkawd kuj nrhiav tau na. Yeej yog hais tias los mus nyob rau ib thaj tsam ntawd tab sis mas tseem nyob rau sab dej sab tid xwb. Ces nkawd yos rau sab tim no xwb, ces hnub thib ob ntawd nkawd hla mus yos rau sab tid. Twb yos yos tag kev cia siab tias ntshe tsis los rau sab no los yog tias los dhau ib lwm xwb ntshe rov qab lawm pob tsis pom li. Twb xav tias yog hnub ntawd yog tsis pom ces ob tug pw kaj ntug los tsev lawm xwb no. Tab sis mas tom thawj hais tias nkawd tab tom taug kev los tso yuav hla los rau sab tim no tso los tim chaw pw xwb no ces nkawd ho los pom los rau ntawm ntug dej ntawd ntag. Ces ob tug me kwv tij saib mas ub, yeej yog ib tug hneev uas loj kawg nkaus. Tos lawv hais li ntawd los ntxim li yog ib tug tsiaj uas zoo heev no na. Tej laus tias tsiaj muaj tsw ces yog ib tug tsiaj zoo ntag no. Ces ob tug saib mas los nyob ib thaj tsam ntawd yeej nyob ntev lawm, nyob tau ntau hli lawm no. Tab sis mas nws ho tsis hla tus dej Naj Coos ntawd los rau sab tid, nws ho tseem nyob rov rau sab tim uas roob Hav Mam sab tid xwb. Tab sis mas nws yog los mus rau lub zeeg tiaj ntawm uas ntug dej Naj Coos Naj Cab sib tshua lawm no. Thaum uas yawg Tswv Kim nkawd pom li no mas kuj zoo siab kawg, tab sis kuj yog tsaus ntuj lawm thiab ces ob tug thiaj li los pw noj hmo tag. Nyob rau hmo ntawd nkawd kuj pw ib hmos ntsiag to los rau yav uas kaj ntug, ua tsuag tsuag tshais noj tag nrho xwb ces ob tug rov qab ceev nrooj tuaj mus raws. Nkawd tuaj mus raws kiag ib nyuag pliag zoj ces yeej pom thiab, tab sis mas ub ua cas pom zoo li uas ib yam li thaum uas Paj Txhim thiab Soob Thaiv lawv tuaj mus es lawv pom ntag no na. Pom zoo nkaus li ob tug ntag, tus pom uas ib nyuag tseeb zog ntawd no ces mus taug zoo nkaus tsis muaj hneev li, ho tus pom uas yim pliag dhau plaws ntawd xwb no ces pom zoo li yeej yog tus tsiaj, yog tus tseem muaj hneev no na. Ces ob tug raws ntag. Paj Txhim yeej paub hais tias tus tseeb mas tus muaj hneev no xwb ces raws tso. Ces ob tug raws nrawm nroos ib nyuag pliag zoj ces ub ua cas mus kiag ntawm sab ntug dej ntawd ces nce kiag lub tsag ntawd rau sab saud lawm. Ces ua cas tej ntawd mas tsag zeb tsag tsua tej nyuag hav zeb xaub. Yog hais tias nyuj qus mas yeej nyob tsis tau tej chaw phem li ntawd na. Tej chaw ntawd mas tsuas yog sai thiaj li mus tau xwb, neeg kiag twb nce yuav luag tsis tau. Ces ua cas cia li nce ho tsuj av ces lo li nce tej tsag zeb ntawd dua saud li lawm. Ces ub ua cas txawv ua luaj li, cas tus tsiaj loj no ho nce tau tej no. Tib neeg nce kiag tseem nrhiav chaw nce ho maj mam xaiv taw maj mam khawm mas thiaj nce tau xwb, cas tus tsiaj no dhia npaum nkaus li uas sai nce lawm xwb no na. Yawm Tswv Kim thiaj hais rau Vam Muas hais tias, Ub kwv laus, tus tsiaj no mas ntshe yog ib tug zoo tsiaj na, rau qhov tias ua cas los mus nce tau tej chaw zoo li no li. Ces thaum uas pom li no, Vam Muas thiaj tias, Ub, yog zoo no es yuav raws li cas? Yog nyuj qus xwb twb tsis yog sai, ua cas yuav los mus nce tej tsag zeb tsag tsua no es nce cuag nkaus li sai lawm xwb, yus twb tseem nce nyuaj ua cas tus tsiaj no ho los mus nce tau li no. Ces yawm Tswv Kim thiaj tias, Tsis hais dab tsi ntau li kav liam, cia wb txhob uas taug qab tso, wb txiav kev no lawm sab tid tso, wb hla tim qhov nyuag uas nws ua roob av sab tid mus rau saud. Ces ob tug yeej tsis raws qab li na, rau qhov tias yawm Tswv Kim yeej paub hais tias zoo li ntawd mas nws yuav tsum tsis yog tus tsiaj ntawd mus. Tus tsiaj ntawd mas tsiaj muaj tswv, ces qhov ntawd mas ntshe yog tus dab los yog tus tswv uas kav tus tsiaj ntawd nws txhob txwm ua rau nkawd pom li ntawd xwb no. Ces yawm Tswv Kim nkawd nqis kiag rov qab los rau hauv tiaj no ces hla kiag ntawd mus rau sab nyuag uas kwj ha sab tid, ua ib lub nyuag vos hav yeej tsis tob thiab ua lub nyuag hav tais tsawm tsawv, ces nkawd ncaj qha raws kiag zaj nyuag roob av ntawd nto plaws rau sab saud, ces ob tug mus kiag rau tom qhov nyuag uas ua lub dawm kiag uas ntxim li tsiaj yuav los tod no na. Qhov nyuag uas chaw tsiaj hla ntawd mas tsis hais tej tsiaj loj tsiaj me, lub dawm twg yog tsiaj hla ces tej tsiaj loj no los nws yeej los tib yam nkaus, yeej zoo ib yam li tej kab tej kev uas neeg taug thiab no. Ces los saib kiag qhov ntawd xwb ces yawm Tswv Kim yeej paub tias tus tsiaj no mas nws tsis yog nce sab tsag zeb tod, yuav tsum los qhov no xwb ntag. Ces wb nyob no tos seb puas los li cas. Ces ob tug txiav kiag ntoo coj los tuam tsuag tsuag lub nyuag lawj txaus nkaus nkawd zaum rau saum ntoo ces nyob rau ntawd zov ntag no. Ces ua cas tib pliag ces los dhau plaws ib tug. Tus ntawd nkawd saib ces ub, thaum txog deb mas zoo li yog tus nyuj qus tiag, tab sis mas los txog ze ces ua cas zoo li yog neeg xwb no. Tab sis mas dhau plaws ntawm nkawd dua pem ces ib nyuag pliag zoj ntawd cas los kiag ces yog tus nyuj qus lawm ntag no na. Ces yawm Tswv Kim thiaj hais rau Vam Muas hais tias, Kwv na, tus tod mas thiaj li yog tus nyuj qus, tus puag ta wb pom ntawd mas tsis yog nyuj qus, tej zaum yog tus tswv los mus ua ntej xwb, yog tus uas coj ke xwb na. Vam Muas thiaj tias, Puas yog mas, tej zaum ntshe yog neeg tuaj yos laij xwb. Tab sis yawm Tswv Kim tias, Peb sab no tsis muaj leej twg tuaj txog na. Cov Hmoob uas lawv nyob rau sab uas zos Looj Cos sab nraud lawv yeej tuaj tsis txog thaj tsam no li. Tus ntawd mas li cas los yeej yog tus tswv uas kav tus tsiaj no. Ces Vam Muas thiaj tias, Ub, hlob, yog li ko no puas tsim nyog wb tua tus tsiaj no? Yawm Tswv Kim kuj tias, Tsis ntshai, tua ntag. Tej tsiaj uas zoo li no mas koj tua tau, yog ib yam tsiaj uas yeej muaj nqis muaj qee yam ntawm tus tsiaj mas yeej yog muaj zoo pov haum los yog muaj tej yam ntawm tus tsiaj ntawd nws yeej tseem ceeb heev na. Nws muaj ib yam ntawm tus tsiaj mas muaj ib qho uas luag tej tias yog ib qho khoom nyob rau ntawd no. Ces Vam Muas thiaj tias, Yog li ntawd ces tua los tua, tab sis mas tos kom los ze tso. Ces ob tug tos ces ntsiag ntsoov tus nyuj qus ntawd los ze zus ze zus ces nws yeej los yam tsis paub dab tsi li ntag no. Yawm Tswv Kim ua tsuag tsuag khawv koob tshuab peb pas rau rab phom thoob plaws tag nrho. Ua tsuag tsuag khawv koob tshuab peb pas rau Vam Muas rab phom thoob plaws tag nrho. Nti kiag qaub ncaug so peb lwm rau pem peb lwm rau nrad ces rau kiag mos txwv nyiaj mos txwv tooj rau ntag na. Cov nyuag uas mos txwv nyiaj mos txwv tooj ntawd mas lawv yeej muab ua tej ya tej ya ntev li ntiv tes no ces ntsaws nkaus rau hauv ntag. Mas tej laus hais tias mos txwv nyiaj mos txwv tooj ntawd mas tua tej tsiaj khoom no mas thiaj li nrov no. Yog tej nyuag mos txwv hlau dub tej xwb ces tua tsis nrov li. Ho yog tej mos txwv nyiaj mos txwv tooj no mas tus tsiaj ntawd tseev khoom lawm yeej nrov yeej raug no na. Ces ob tug me kwv tij rau ntua rau los ze kiag txog ntua kiag hauv qab ntoo thaj tsam li tsib dag ces thooj txhij teb tsaug phom nrov nphoov saud los rau ces dhia ob nyuag tshoom tshij los yog ob nyuag tawg qeej ntawd rau tom ntej zog yam deb kawg los li 20 30 dag xwb ces tuag ntag. Ces thaum nkawd tua tag nrho li no ces ua cas hnov qw ntsuag qees ho sib nthe ntsuag qees nqis hav pem rov qab los ntag no na. Ces thaum no yawg Tswv Kim thiaj li ua tsuag tsuag ib zaj khawv koob so kiag rau nws rab riam coj mus tws ib riag ib riag uas thoob plaws cov ntoo ib thaj tsam ntawm qhov uas nkawd tua tus nyuj qus ntawd. Ces thaum uas nws ua khawv koob tag nrho li no ces hnov zoo li cov suab ntawd los txog ntua ntawm qhov uas nws ua khawv koob rau rab riam es coj mus txiav tws cov ntoo ib riag ib riag uas thaiv ntawd tag ces cia li los ntsiag rau ntawd lawm no. Yog hais tias tsis ua li ntawd mas ntshe tus nyuj qus uas nkawd tua tau ntawd yog ib pliag zoj ntawd ces ua li hais txawm hais tias tsis ciaj sawv khiav rov qab los ntshe ib pliag zoj uas thaum nkawd muab hlais ntawd ces ntshe cov nqaij yuav pawv thiab no na. Mas cov laus yeej tias cov tsiaj muaj tsw li no, koj hlais tau tus tsiaj ntawd cov nqaij ntawd nws txawm tsis pawv ntau los yeej pawv li ib ceg ob ceg ntawd ntag no. Tab sis mas yawg Tswv Kim ua li no tag ces kuj ntsiag to. Ces nkawd thiaj li muab tus uas nyuj qus ntawd hlais tsuag tsuag ces muab ev kiag los rau sab tim uas nkawd chaw pw sab tim no. Ces ob tug muab ev tag los ces twb yog tsaus ntuj lawm. Nkawd thiaj li rauv taws qha ces ub nyob rau hmo ntawd mas yeej hnov tej suab quaj suab sib hu, suab uas zoo ib yam li neeg cuab nyuj cuab twm ntawd mas nrov pem toj nram hav ib hmos nkaus thiab no, tab sis mas kuj tsis los ze ntawm nkawd thiab. Ces nyob rau hmo ntawd nkawd kuj qha cov nqaij ntawd ib hmos los rau kaj ntug. Tag kis nkawd kuj qha ib hnub thiab ces cov nqaij qhuav kiag, ces nkawd thiaj li muab ev los lawm no na. Ib nyuag tav su ntawd xwb ces nkawd muab ev kiag los txog rau pem zos no, pw kiag ib hmos kaj ntug tag kis ces coj poj niam me nyuam rov qab mus ev dua, rau qhov tias ib tug nyuj qus ntawd mas yeej yog loj thiab nqaij yeej ntau kawg nkaus li. Yawg Tswv Kim nkawd thiaj li coj nkawd ob zag me niam tub mus ev tag tus nyuj qus no los. Ces tus nyuj qus uas hla los mus rau thaj tsam ntawm uas sab dej Naj Coos Naj Cab sib tshuam ntawd, uas yog yawg Paj Txhim thiab Soob Thaiv nkawd ob kwv tij pom uas hla los mus sab roob Hav Mam ntawd los ces yawg Tswv Kim nkawd muab tua tau lawm no na. Tab sis mas yog ib tug tsiaj muaj tswv ces thaum nkawd tua tau tag li ntawd, tau tsis ntev tom qab no nkawd yeej yog hais tias tau muab ib tug npua txaij coj mus pauj muab nyiaj muab txiaj coj mus them ntau kawg thiab no. Yog tsis ua li ntawd ces yuav ua rau yus muaj mob thiab sab hav ntsoov ntawd los ntshe yus yuav mus yos tsis tau lawm. Ces ob tug no mas nkawd yeej paub tab thiab ces thaum tua tau, nkawd kuj muab ib tug npua coj mus pauj, muab nyiaj muab txiaj coj mus hlawv ntau kawg rau. Ces tom qab no nyob rau lawv sab teb chaws ntawd cia li tsis muaj nyuj qus los mus li lawm, tsuas yog muaj tib tug ntawd xwb no na. Es yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj no los kuv tsuas muab tham coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug rau nej tsoom mloog sawv daws uas nej tseem pab txhawb nqa kuv dab neeg 100 xyoo los ua ntu zus thiab. Thaum kawg no vam hais tias nej tsoom mloog sawv daws mloog tas lawm txawm tsim kev lom zem rau nej tsis ntau los kuj tsis tsawg thiab. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj los yog lwm zaj, nyob zoo sawv daws.